vun thawk i a thih tiang a pa rian vawlei a ṭuan i cu hnu lawnglawng ah kaa lim cang. Vawlei ka rat hnawhchan hi kaa lim cang. Vawlei ah ka pa nih a ka thlah hnawhchanmi rian hi kaa lim cang a ti. Cucaah cun nihin ni ah kannih zong hi zumtu a simi hi vawlei ah thlahmi kan si. Jesuh Khrih aiawh Pathian nih hmun kip ah a thawngṭha chim dingin thlahmi kan si. Cu kan rian nganmi cu kan lim maw lim lo, zeitik ah dah ka pa kaa lim cang tiah kan ti khawh ve lai. Cucun kan nunchan cu si ko. Vawlei ah hin a zeipi ah khi khi a caan tampi ahcun ziah hau e, paisa cu hau e, rian cu rian ṭha hau e, dirhmun sang zong a hau e, cawnnak zong a hau e, zei paoh te vawlei a hau, a herh dih. Sihmanhsehlaw cucu a hmun lo dingmi thil tampi a um e. Zungzal a hmun dingmi, a biapikmi bikmi kan nunnak caah Pathian nih rian a kan khinhmi cu a thawngṭha chim te kha si ko. Cu a thawngṭha chimmi cu pastor lawng khiah an si lo i Bible sianginn kaimi lawng khiah an si lo i amah a zumtu dihlak kha Jesuh Khrih nih a kan fialmi kan si. Cucaah vawleicung hmun zakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u, mi vialte ka zultu va ser hna u ti hi pastor lawng chim si loin zumtu kan dihlak rian a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Kha zei ruang ah kan rian ngan hi a biapi tiah cun Jesuh nih a bantakmi rian a si caah a si. Pakhatnak ah Jesuh Khrih nih a rak thawk cangmi rian kha kha a rian a bantakmi kha kannih nih kan pehzulh dingmi rian a si caah a rak sunglawi, a rak biapitnak a si. Kha hika hin Mathai chungah Jesuh Khrih nih mah kong cu a rian biapi kong cu rak pehzulh dingah Bible cauk chungah uk nga chung bak a fiang tein a rak kan hmuhsak, a rak chim. Uk khat lawng pakhat lawng nih chim selaw cu a biapi tuk lo zong a minung lei sinak in ruah khawh a si. Sihmanhsehlaw mi kip sin ah thawngṭha chim ding hi Mathai chung zongah kan cah, Mark chung zongah, Luke chung zongah, John chung zongah, lamkaltu chung zongah a biapi tukmi rian a si caah hi amah kong an ṭialnak cauk chungah a kan cah dihmi a si. Hihi tuah lo awk a ṭha lomi tuah hrimhrim bak ding i nawl pekmi rian a si i cucaah cun hi a rian hmaban hi a rak biapitnak a si. Hika hin cu a rian biapi bikmi cu a thawngṭha chim, amah a kan khamhnak, a velngeihnak thawngṭha kong chim hi na chim lo sual a si ahcun zeitluk in dah ṭih a nun ti hi kan rak tuak tawn lo. Zeitin na Bible chung um ti si ahcun kha mi ṭhalo pa cungah thihnak ding bia khiahnak ka chim zong a si sual ko kho ko. A ziaza ṭhalomi kha a hlawt i a nunnak kha khamh awkah ralrinnak kha na pek lo ahcun sualnak cu amah ta a si ko i a ṭhatlonak ruangah a thi ko lai. Khah ngai hmanh u law. A ṭhatlonak ruangah a thi ko lai. Sihmanhsehlaw a thihnak ruangah khan nangmah cu kan mawhchiat lai. Na pawng na kam ah thawngṭha a herh khomi, Pathian bia chim a herh komi hmunhma ah hawikom ah na rianṭuannak ah, na sianginn kainak ah, na chungkhar ah kha Pathian bia kha chimnak caan a um ko na tein zeihmanh chim loin dai tein na um i kha dai tein na um ruang i minung pakhat khat kha hell ram a tlak si ahcun hodah kan mawh ka mawhchiat lai te? Nangmah kha mawhchiat na si lai te. Cucu Bible nih a kan fialmi a si i cucaah cun thawngṭha chim kan ti cu evangelist rian si lo i pastor rian zong a si lo i zumtu mi hna paohpaoh nih kan pawng kan kam, kan fale an si cun kan fale chimh ding, fale si cun nu le pa zong chimh ding, kan sianginn kai, kan hawikom, kan rianṭuanṭi, kan ramvaihṭi, kan thil sukṭi, aho sin paoh ah hin hi thawngṭha chim ding hi Bawipa nih a kan fialmi si. Bawipa nih a kan thlahmi kan si ti kha a biapitnak kha pakhatnak vun langhter ka duhmi si. Pahnih te lawng in ka chim lai. A pahnihnak ah hi rian hi zei ruang ah dah a biapitnak a si ti si ahcun Pathian mawhphurhnak khattelei ruah cun chim lo cun mawhphurhnak san khattelei ruah cun mi van ṭha taktak vawlei ah hin hi bia ka rel tikah hin aw vawlei ah hin zei bantuk mi van ṭha dah a si ti hi keimah te lawng hi hallelujah ka ti he kaa hlok len. Zei ruang ah dah ti si ahcun tuak hmanh u law, tuak hmanh u kha. Rian pakhat mi case na rian ka rak siauh lio ah hin kaa lawmh ning hi khuaruahhar taktak si. Agent ka phan ka cu si kaw ka va kal i khoika dah rian siauhnak an sik, an ka an ka an ka hruaimi cu ka nau le pawl nih he phone sernak khan ka hruai cu an i lawm tuk i thaizing rak ra colh fangkuan kan in pek lai ti si. Ka tuak i ma cu kan inn man ka tuak, kan motor ka tuak tikah a lung a si ko, ah zeitin dah si lai ka ti. Sihmanhsehlaw mi kheisen ah khan hi ka ruan ka hawi le pawl nih khan an vun ka chimh piak tikah rian ka vun ngai, ah ka nuamh ning khuaruahhar si, ka nuamh ning khuaruahhar si. Cu chap bai lo a kum thakhat nih kan vun tuan i a vun kan hire maw, a vun kan hire tikah kan herhmi vialte, insurance pawl, 401k herhmi vialte kan i chiah, rian ṭha tein kan ṭuan, ah ka lawmh ning. Cu hnu ah khan kan kai, ka lawmh ning. Vawlei ah rian kan ṭuan hman cu tluk in kan i lawmh cu. A cu sim lo, atu ah hin hika America nih tamra pa nih hin, President pa Donald Trump nih hin pakhat khat rian kan fial seh law, a zei kanmah Laimi zeitindah kan theih a, kanmah ril mal rian fial cu a zeidah kan si tiah kan khuaruah li teng hmanh kha a hal lai. Sihmanhsehlaw tu i a kan fialtu pa hi company boss men a si lo i, hika American president men a si lo i, zeizong vialte a sertu, zei zeizong vialte cung i nawl a ngeitu le nunnak a kan petu Pathian nih rian a kan fialmi a si hi zeitluk mi van ṭha kan si. Kan van a ṭha. Vawlei cung mi van ṭha bik kan si. Kan hruh kan ngatnak, kan santlaihlonak, kan zeizong vialte kha chia rih u. Kha vialte a kan hmuh ko, a kan theih ko, kan sual kan tlamtlin lo a kan hmuh hirhiar ko hnu zong ah hin dakaw a kan ngaihthiam i a mi ah kan ser i a chungkhar ah kan ser i amah he rian ṭuan ṭi ding tiangin a kan auh cu. Zeitluk caan ṭha, zeitluk mi van ṭha dah kan si. Cucaah cun hi rian hi rian sawsawh hrimhrim a si lo i hi a thawngṭha te kaa khat kaa nih kan chim khawhmi kan chimmi hi Pathian nih zeitik hmanh ah a philh lomi a si. Cucaah cun hi kan nun caan tawite hin rian ngan bikmi kan ngeihmi cu a bia chim hi a si. A thawngṭha mi va theihter hi a si. A donghnak te ah a vun kharnak ah atu i Rick Warren hi kei ka sei uan sang ngai, zeicahtiah a bia ka rel lengmang tikah hin keimah pumpak hrimhrim thazaang tampi a ka pek. A chimmi cu ka pa hi te Rick Warren a pa hi 1990 kum kua a thimi si. Kum 50 hrawnghrang hi pastor rian a ṭuan ve a pa hi mu. Ani a pa cu khuate lei ah hin pastor rian a ṭuan i thawngṭha a chim i cuti cun a rak ummi a si. A pa nih a rian ngan bik ah aa chiahmi cu rili ral ah hmun dang ka dang ram dang i biakinn a ngei lomi hna, biakinn aa sak kho lomi hna, Pathian thangṭhatnak inn a ngei lomi hna sin i biakinn va sak le cu bantuk hna sin i va bawmh le rianṭuan kha a si ti si. Cucaah cun ka pa hi a nun chungah tu kum 50 vawlei ah Pathian nih a hman chungah hin ramdang ah hin biakinn 150 sak a ti. Amah pakhat nih mu. Cucaah cun cucu ti cun a duh bikmi Pathian nih a fialmi rian ngan a ruahmi kha a nun chung te hi a ṭuan ti. Zan khat cu a khensa a si cang i khensa a zual tuk cang caah a thi tha zong a der tuk i cuti cun zeitik dah a thi lai ti a pawng ten kan mitthli he kan pa farual kan chungkhar ten kan kulh e ti. Cu lio ah cun a dam hnik bantukin a vun tho hnik te. Makhan ka nupi nih i zia na thaw hnik te a vun ti te. A tho ṭhan hnik te. Makhan a vun thlim ṭhan hnik te a duh lo i a tho i a mang bantuk a cang bantuk hin a au thluahmah ti. Zeidah a au ti si ahcun Bawipa caah pakhat tal, Bawipa caah pakhat tal, Bawipa caah pakhat tal tiah voi za cu a au lai ti. A thi cang lai caah hi ka thi lai hlan hmanh ah hin cu a nun caan tawite a pehmi chungah cun cu caan te hmanh cun Bawipa ca pakhat te tal ti hi a au mi si. Cu tikah Rick Warren cu a chimmi cu ka lu kaa khun i ka mitthli tla i ka pa zumhnak kong ka hmuh tikah hin Pathian sinah lawmhnak bia ka chim ee. Cu ka pa ka hmuhnak cun keimah ka thinlung chung zongah hin ka nun chung hi cu zeidang zeidang nakin Pathian thawngṭha chim hi kaa hmaithlak bikmi ka rian ngan bik si cang seh ti hi sungphiat chiat ka tuah i cu ka dih tikah cun ka pa nih cun ka lu cungah a kut a chuan i Khrih caah pakhat tal in na tuah lai, Bawipa caah pakhat tal in na tuah lai ti hi ka kut cung a chuan pah in thla ka campiak ee ti. Cucaah vancung ah kan phak tikah Pathian he kan i ton tikah Pathian nih vawlei ah zei motor dah naa mongh, zei inn ah dah na um, na bank ah tangka zeizat na si, zei rian dah na tlaih ti hi a kan hal tai a kan hal lai lo. Zeidah nakin hlaphuah thiamtu pa nih ka kut lawng in maw ka kai lai khambawi Jesuh ton awkah kan dihlak in zumtu mi hna Pathian he kan i tong te lai. Kan i tong hrimhrim te lai i cu tikah cun pakhat te tal pakhat te tal kan pawng kan kam kan hawi kan kom Pathian a thei lomi hna Pathian thawngṭha a thei rih lomi hna caah hin pakhat te tal pakhat te tal hi chuahpi khawh kan i zuam awk a si ti kha nihin ah tawi tein thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh. Caan tawi tein hika hin.